Diyos maray na aldaw po sa Indogabos, mga tugang nyamo ki Kristo. Sa satuya pong pagpamibi sa Santa Misa ngunyan, ibata po ang mga minasunod na intensyonis. Thanksgiving in honor of Our Lady of the Miraculous Medal, offered by Agnes Solis. Thanksgiving in petition of Lorraine Evanin Clarete. Thanksgiving in petition of Lorraine Evanin and Robert Eifert Jr. and Lawrence Evan Rubio, offered by Rubio family. Thanksgiving for all the blessings received, offered by Llantero and Decena family. Thanksgiving Mass, offered by Nitz Abio. Thanksgiving offered by Francis Grialbo and family. Special intention offered by Marley Flores. For safe and good health of Cindy Arnold II, Arnold Corby Bunyag, Biel Maria and Jerome Rodriguez, and Cynthia Primavera, offered by Sis Binang. Mass petition for passing the nursing board exam of Luis Daniel Prado and J. Marie Lou Paro, offered by Llantero and Decena family. For successful operation of Zib Luca Pangon, offered by Pangon family. For safe travel of Virginia Rayala, offered by Rayala family. For complete healing of all sick members of CRC and LLFCC, especially Salvi Cabral and Te Bahamonde. Special intention offered by Aurora Almasit. For complete healing of Carmen Bunyag, offered by Sis Binang. Prayer intention for safe pregnancy of Maria Fe Dona Rodriguez, offered by Binang Bunyag. Para sa kapahingaluan kang kalag ni Father Luan Harsha, para man sa kalag kang did members kan CRC and LLFCC, especially Lorenzo and Maria Paz Corazon. Para sa kalag ni Arnaldo and Arvin Arnold, offered by Sis Binang. Para sa kalag ni Leonardo Jr., dulot ni Laura Ligaspi and family. Para sa kalag ni Cesar, asin Maria Leticia Robredo, dulot ni Sean Robredo. Para sa mga kalag sa purgatorio, dulot ni Sis Nitz Abio. Para sa kalag ni Leonil, Edwin, Mirna, Wimi, Leonila, dulot ni Ining Lumbra. Para sa kalag sa purgatorio, dulot ni Francis Grialbo and family. Asin man para sa kalag ni George Lopez, dulot ni Arnel Rubio. Ngunyan, ngunyan sa tuyang isinisilibrar ang solemnidad kan sa tung kagurangnan Hesukristo, hadi kan gabos na linalang, asin iyuman ang ikawalong aldaw kan sa tuyang nobinaryo para sa kaumawan ni Nuestra Señora de Medalla Milagrosa. Sa pagsilibrar niya to ngunya na Domingo, kan solemnidad kan sa tung kagurangnan Hesukristo, hadi kan gabos na linalang. Ang selebrasyon ngunya na aldaw, inaapudan kita gabos na maghurup-hurup, manunungod sa kahadian kan Diyos. Ang sa iyang kahadian, iyo ang tunay na pagkamuot asin katuninungan. Ipamibi niya to sa selebrasyon kan liturhiya na si Kristo magdanay bilang hadi sa satong buhay. Siya man ang God, ang tunay na hadi, na dinaog ang kusog kan kadikluman, na darakan pagkakasala. Ang satuya pong selebrasyon, pamamayuhan ni Reverendo Padre Mark Anthony Beria, formator asin professor kan Holy Rosary Minor Seminary. Matindog na po ang gabos, asin awiton niya to ang awit sa pagbuo. Na daing makakaagaw, ngunit kabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daing makakahalay, kami sa imo minapuli.
kami sa imo pinapuli. Bunganin pagirondo, kanti pagsaliwanag, kanta karamon, paglaong yamo, lugod, magrikod, ikaan kaligtasan sa tapos na panahon. Kaugmahan na Unan po niyaton sa tuyan selebrasyon. Sa ngaran ka na kanakiasing kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akontan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigaw kita magselebrar kan mga banal na misteri. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan. Asin sa indo mga tugang, tanagkalak nin makuri sa isip Sa tataramon. sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ko kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Mayarak manlugod sa tuan Diyos na makakamhan asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, daraon kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katolinongan, sa mga taong marahay ang bukod. Inuumaw miika, rinurukyaw miika, sinasamba miika, pinapanguraway miika, pinapasalamatan miika. Huli ka, dakula mong kamurawayan, kahurangan na Diyos, Padeng langit nun, Diyos Ama makakamhan. Kahurangan aking bukong Jesu Kristo, kahurangan na Diyos, Cordero kan Diyos, akikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki
kasalan kan kinapan. Ako aan sa mong pagkimahera, ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Taging kasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan orong kahalangkan. Jesu Cristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amibi kita. Diyos na makakamhan na sindayng kasagkura na nagbuot na magbago kan gabos na bagay, sa namumutan mong aki, ade kan gabos na linalang. Kay raking warasan, naan bilog na linalang, natalingkas sa kauripnan, maglingkod sa imong kadakulaan. Asin mag-umaw sa imo na daing katapusan. Uli kay Yesu Kristong gagurang na niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos. An enot na babasahon, nagpapahayag kan katungdan kan sarong pastor, na yaon ang dakulang pag-ataman sa saiyang mga karnero. Hinanyugon po niya to ang babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Ezekiel. Huli tasiring ang sabi kang kagurang ng Diyos, uya ako. Mamangnuhon ko ang sakong kawan, asin ririparohon. Siring kang pagmangno kang pastor sa saiyang kawan, sa aldaw na siya nasa tahaw, kan sa iyang mga wararak na karnero. Siring kaiyan, ririparohon ko ang sakong mga karnero, aagawong ko sinda sa gabos na lugar, na nagkawararakan ninda kang aldaw, na madagom asin malumlum. Ako ang magpapasabsab sa sakong kawan, asin ako ang magpapaluko sa inda. Ulay kan kagurang ng Diyos. An nawara hahanapon ko, an pinalayas papapulion ko, an nalapuan bibindahan ko, an may hilang papakusugon ko, asin ang mataba sa kamakusog babantayan ko. Papasabsabon ko sinda sa katanusan, manungod sa indo, kawan ko, siring ang sabi kan kagurang ng Diyos. Hala, huhukuman ko, ang lambang magkalaban, ang karnero, asin, ang kanding. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. An kagurangnan sa kong pastor, daing anuman ang magkukulang sako. An kagurangnan sa kong pastor, daing anuman na magkukulang sako. An kagurangnan sa kong pastor, dae ako magkukulang. Sa maduot na kapatagan, pinapaluko niya ako. An kagurangnan sa kong pastor, daing anuman na magkukulang sako. Pasiring sa matiwasay na katubigan, dinara, an sakong kalag, pinapaginhawa. Inaantabayanan niya ako sa mga gira nin kasuriputan, alang-alang sa saiyang ngaran. An kagurangnan sa kong pastor, daing anuman na magkukulang sako. Inandam mo sa atubang ko ang lamesa, laban sa sakong mga kaiwal. Linahidan mo ninlanang pahamot ang sakong payo, ang sakong kupa nagsusupay. Karahayan sana asin marahay na buot, ang maglalamag sako gabos na aldaw, nin sakong pagkabuhay.
Mag-ierok ako sa harong kang kagurangnan, sa kalawigan nin mga aldaw. An kagurangnan sa kong pastor, daing anuman na magkukulang sako. Dinaog ni Kristo an kagadanan, an sa iyang kapangyarihan bilang hadi, ginamit niya, tanganing daugon an kusog nin kadikluman, na darakan pagkakasala. Hinanyugon po niya to an ikaduwang babasahon. Pagbasa sa inot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Alagad sa katunayan, si Kristo pinagbangon hali sa mga gadan. Ang tinagba kan mga nagtuturog. Ta, siring na unong kan tawo nakagadan, huli man kan tawo an pagkabuhay liwat nin mga gadan. Sta siring na aki ni Adan ang gabos na nagagadan, siring man ki Kristo ang gabos mabubuhay. Alagad ang lambang saro sa sadiri niyang lugar sa pasunod-sunod tinagba ni si Kristo, asin pakatapos ang mga sadiri ni Kristo sa iyang pagdatong. Pakatapos kaini ang katapusan kung noarin ipapaubaya niya ang sa iyang kahadean sa Diyos asin Ama. Pag mapawaran na niya nin saysay ang gabos na prinsipado, gabos na potestades, saka kapangyarihan. Huli ta kaipuhan maghadi siya, sagkod ikabugtak ang gabos na kaiwal sa irarom kan sa iyang mga bitis. Huring kaiwal, mawawaran bagsik ang kagadanan. Pag maipasakop sa iya ang gabos, dangan siya mismo ang aki mapasakop man sa nagpasakop sa iya kang gabos. Tanganing ang Diyos maging gabos sa gabos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan marahay na bareta. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo susug kisan Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan.
Si Jesus nagsabi sa sayang mga disipulos, pag mag-abot na naaki kan tawo sa sayang kamurawayan, kay ban gabos niyang angheles, dangan matukaw siya sa trono niyang mamuraway, titipunon sa atubang niya ang gabos na nasyon, asin susuruway-suwayon niya sinda, siring na sinuruway-suway kan pastor ang mga karnero sa mga kanding. Papatindugon niyan sa iyang mga karnero sa tuo niya, alagad ang mga kanding sa wala. Dangan masabi ang hadi sa mga nasa tuo niya, madya, mga binindisyonan kan sa kong ama, manaha an itinagama sa indong kahadean, puun tugdason an kinaban tanagugutom ako, asin pinakakanindo, napaha asin pinainom, dayuhan asin pinadagos, huba asin ginubingan, naghelang asin sinungko, ibinilanggo asin dinalaw. Dangan masimbag sa iyaan mga suripot, kagurangnan, kasuarin may kanahiling na nagugutom asin pinakakanya mo, o napapaha asin pinainom niya mo. Kasuarin may kanahiling na dayuhan asin pinadagos niya mo, o huba asin ginubingan niya mo. Kasuarin may kanahiling na naghihelang o nabilanggo, asin dinalaw niya mo. Masimbag sa indaan hadi. Amen, nagsasabi ako sa indo. Ano man naginibo nindo sa saro, kaining mga tugang kong urog kasadit, sako nindo yan ginibo. Dangan masabi man siya sa mga yaon sa wala, rumayo kamo sako, mga sinumpa, paduman sa kalayo na daing katapusan na itinagama sa dyablo asin sa sayang mga anghel. Tanagutom ako, asin day nindo ako pinakakan, napaha asin day pinainom, dayuhan asin day pinadagos, huba asin day ginubingan, naghelang sa kanabilanggo asin day sinungko. Dangan masimbag man sinda, kagurangnan kasuarin may kanahiling na nagugutom o napapaha, o dayuhan o huba, o naghehelang o nabibilanggo, asin day may ka pinagmangno. Dangan masimbag siya sa inda, amen, nagsasabi ako sa indo, ano man na day nindo ginibo sa saro, kaining urog kasadit, day nindo yan sako ginibo. Maharali ini para sa padusang daing katapusan, alagad si mga suripot para sa buhay na daing kasagkuran. Marhay na bareta nin sa tong kagurangnan. Pag umaw sa imo Kristo, matukaw po. Igwa po dang istorya nin sarong mag-agong. Sabi kan sarong lalaki sa sayang, kanagom na lalaki sa sayang amigo. Aram mo ngaya, sa harong mi, ako ngaya ang hadi, ako ngaya ang nasusunod. One time nga ni ngaya, sabi ko ngaya, kanag-iiwal kami ni Mrs. Pumundo ka na, tanag ang paghiling ko. Kaya, sabi kay ton sa iyang amigo sa iya, ano ang naginibo mo? Sabi kay tong agom na lalaki, day ko aram, ta nagdiklom na sa nabagang paghiling ko, ta tiritiilok kaya ako ni Mrs. ko kang sinasabi ko yan. Aram po niya to mga tugang na minsan sa buhay niya to, igwa kitang mga tao na maawot na sunodon, asin igwa man kitang mga eksperyensya na minsan sa buhay niya to, kita man ang pagsunodon dapat. Ngunyan aldaw, ipinagsisilibrar niya to ang solemnidad kan Kristong hadi. Aram nin Dios an gabos. Kita po nagtutubod kayan.
nahihiling kan Dios ang gabos. Dahil man siya nagtuturog, tama itong yaon sa kanta. Siya ang marhay na pastor, sabi nga ni sa inot na babasahon, mamangnuhon ko an sa kong kawan, asin ririparohon. Siring kan pagmangnukan pastor sa sayang kawan sa aldaw na siya nasa tahaw, kan sa iyang mga wararak na karnero. Siring kayan, ririparohon ko an sa kong mga karnero. Asin, mantang ngunya na Domingo, iyo man an huring Domingo kan kalendaryo kan sa tuyang kalendaryo sa taon kan simbahan. Mantang kita nagaandam considering saro sa kaipuhan tam pag-andaman an examinasyon or examination. An Diyos iguaman po nin ihinanda na examination para sa satuya. Na ang resulta, ang magiging resulta, kung saan kita dadarahon sa huri, duman sa daing sagkod na pagtios, o duman sa daing sagkod na kaugmahan. Igwa po nin marhay na barita dyan, taigwa ang leakage. Igwa ng kudigo, yaon na ang hapot. Kundi, ano da ang mga hapot na ini? Pag-abot kan eksaminasyon, na iyo mismo mangyayari sa atubang nin Diyos. Ini po ang mga hapot. Number 1, did you feed the hungry? Number 2, did you give drink to the thirsty? Did you clothe the naked? Did you give shelter to the homeless? Did you visit those in prison? Did you care for the sick? And did you bury the dead? Ano daw po si Kristo? Tunay na hadi. Sa atubang ni Pilato, dahil niya ini itinago, inako niya na siya tunay na hadi. Alagad sabi niya, an kahadian ko, bako sa kinaban na ini. Ang simbag na ini ni Kristo, nagpapasabot sana na bako siyang siring ki Pilato, a military and political ruler, but rather a spiritual ruler. Ipinapahiling sa tuya sa mga babasahon na ansarong hadi mahusgar kan gabos as mahihiling kung si isay sa naandai o an mga makahiras sa sayang kahadian. Makamurumundo ining pag-isipon, alagad sa mga maimbod o mga suripot sa katukdoan ni Kristo, inian aldaw nin kamurawayan sa sainda. Kung naghinanyog kita nin mahinusay sa parabola, maririsa nyato na anbasihan kan pagusgar sa satuya sa huring aldaw, dai nakadepende kung gurano kita kagayon, kagwapo, o kaya kung gurano kita kadunong, o kaya an satuyang inadalan, kung gurano man kita kayaman, o kung gurano kadakulan sa tong kwarta, o magin dawa sa paghiling kan laba kan satuyang pagpamibi. Sa totoo, ini mga importanteng bagay digdi sa kinaban. Pero sinasabi sa to ni Kristo na an mga ini gamiton para sa satong mga tugang sa komunidad na yaon sa kadaihan. The Lord is saying that these should be put at the service of the least, the last, and the lost of the society. Considering anhapot, ano daw ang ginibo nyato o day nyato ginigibo? An santa na si Mother Teresa na inspirar na gayong mga tugang kaining parabola nin huring paghuhukom na
nagtulod sa iya na bayaan an sa iyang an eskwelahan. Asin idulot an bilog na buhay para sa mga dukha. The poorest of the poor. Kaya nga ni tinawan siyang titulo na the Saint of the Gathers. Sabi niya, I want to go to heaven, that's why I follow Jesus' teaching of caring and devoting my life for the poor. Ang solemnidad na ini mga tugang kan Kristong Hadi, sarong pagirumdom sa satuya asin sarong agyat. Pagpagirumdom kan maabot na paghuhukom asin pagbabalik kan satuyang kagurangnan. Ini saro manaagyat or challenge sa satuya na kita maggibunin marhay sa satuyang mga tugang. Igwa po danin sarong mag-amigo. Inin sarong amigo, nagtuman sa iyang amigo. Sabi niya, ara mo ngaya nagduman ako sa sakuyang doktor, nagpahiling ngaya ako kan sakuyang hilang sa puso. Sabi niya, baaguhon ko ngayaan sa kuyang lifestyle. Bawal ang sigarilyo, bawal ang inom, mayong karne, sin kadakol pang iba. Sabi kay itong sayang amigo, kung arog ngayon kayan, ano ngaya ang ginibo mo, nagbago kan lifestyle mo? Sabi kan sayang amigo, dai, nagbago akong doktor. Bakong arog man po kayo niyan sa tuyang attitude. Kung dai ta gusto, ang tinataon nin Diyos na gibuhon niya to, minahanap kita nin ibang paagi na mauyon sa kagustuhan niya to. Pinapagirumdum kita mga tugang na siya, asin siya sana an sa tuyang hadi. Itong iba dyan sa sato, ang pagmati garo mga hadi, nag-aasta na hadi, o gustong maghadi-hadian. Girumdumunta na sa huring aldaw, gabos kita huhusgahan sa hustisya asin pagkamuot nin Diyos. Bako sa kun gura no kita kapoderoso, bako sa kun gura no kita kayaman o anmagin sa tuyang estado, pero sa karahayan na sa tong naginibo sa satuyang kapwa. Kita igwaning mga nanunumpungan sa araal daw na sinasabi tang mga mapaabaw-abaw, itong mga proud sa sadiri, halos umawon ang sadiri. Nakakasuyaan mga taong arog ka ini, asin nakakairita paghilingon. Ang ginigibo tabaga, pag arog ka ini, sinasabot sinda. Iniintindi na baka igwa sindang gustong patunayan sa iba o may mga itinatagong kaipuhan ninda sa saindang buhay. Ang nakakamundo lang sa mga taong ini, ang realidad na daisinda makahawas para sa mas urog na kadakula. Ang mamuot sa kapwa, asin ang mamuot sa Diyos. Nahiling tayo ni kaito, asin paulit-ulit na nangyayari. Mayo nin minatiner sa halangkaw na posisyon o poder. Gurano kasayang ang satuyang paglapigot asin mga pag-ispersos na magkaigwanin poder asin impluensya. Na sa paghuna tayo na an mapaurog sa sadiri niya to asin kan satuyang buhay. Si mga taong nag-iisip asin nag-aasta na ginigibong hadian sa indang sadiri, umagin an iba mga reyna, maabot an aldaw na an kamurawayan na tinatamasa niya to digdi sa daga, paluway-luway na mawawara. Kaya an mensahe sa satuya, iligtas niya to an satong sadiri sa siring na kamugtakan, na mas marhay na magin kitang puderoso, asin mayaman sa paggibo, kantama, asin marahay. Tasahuring aldaw, ang kagurangnan sa pagbalik niya, tingag kitang maatubang sa saiya na ginibo niya to, na kita naging tunay na hadi siring sa saiya, na nagserbi sa mga nasa kadaihan asin nangangaipuhan. Girumdumon niya to ang sa iyang mga tataramon ngunyan sa Ebanghelyo.
Sabi niya po baga, ako nagsasabi sa saindo, ano man na ginigibo nindo sa urog kasadit na ini sa saindo, sako nindo iyan ginibo. Kaya dayta pakalingawan mga tugang, naan pagtao, nin serbisyo, tabang, pagdusay, pagdulot kan sa tong sadiri, saro sa mga ingrediente kan totoong buhay Kristiyana. Kaiba ka ini, an duwa pa, an pagpamibi, asin an pagbalangibog. Ining tulo, kaipuhan na mahiling sa aral daw niya tong pagkabuhay. Asin an pinakamagayon na paghilingon niya to, kung kita mismo sa satuyang sadiri, nagigibutaan mga bagay na ini, kita lumuhod sa atubang kan satuyang hadi na si Jesucristo, asin sa mapakumbabang buot, hapotunta siya kung kumusta an ginigibuta. Makanood kitang maging bukas, mapakumbaba, asin mahuyo sa satuyang hadi, na kundai kita magpaparaisip na mas urog kita sa saiya. Asin maabot an panahon, duman kita sa lugar na kung sain yaon nagtitios, asin nagraragot an ngipon. Amen. Matindog po ang gabos. Pahayag niya to ang satuyang pagtubod. Nagtutubod ako Sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibukang langit asin daga, kan gabos na nahihiling asin daay nahihiling. Asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong naaki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daili na lang. Saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya, nagkaigwa kang gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin nanilaman huli ka ni Espiritu Santo, kiberen Maria, asin nanitaw. Ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagkod sa kagadanan, asin ilinubong. Asin kanikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa kalangit. Nagtutukaw sa too kanama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan. Ang sa iyang kahadian daing katapusan, asin ang Espiritu Santo, kaparangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kay kaibakan na Ama, Ama, asin kan Aki, sabay na sinasamba, asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi nin mga propetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Nagtasarig na ang kahadian kan Diyos, pinapahayag na sa kinaban, asin may pusong nagpapasalamat, mamibi kita sa kaibahan ni Kristong Hadi, sa lambang pag-arang an sa tuyapon simbag, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an Santo Papa, asin an mga obispo kan simbahan, makautob kan sa indang mga katungdan, na maging tanda nin paglaom asin liwanag, para sa mga bihag nin kadikluman, nin kasaalan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, Tanganing an mga namamayo nin mga gobyerno sa kinaban, padagos na mag-urulay sa pag-atubang kan mga isyu na nagsisiblag sa inda,
ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninyo gaan sa mong pamibi. Tanganing sa saindang kaluyahan asin kawaranin paglaom, an mga inaapinin kapangyarihan, na dainin da kayang labanan, an mga bihag, mga bilanggo, mga dukha, mga tinutugis, asin mga nagmumundo, makuamo kan kusog, ranga asin paglaom ki Kristong Hadi, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninyo gaan sa mong pamibi. Tanganing huli sa pagmangno kan sa indang pamilya asin katuod, an mga nagihelang makamati kan nakakaumay nakapangyarihan ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninyo gaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan niya tong kadugo asin katuod, magugma sa kapanuan kan langitno na kamurawayan, kaiba si Kristong Hadi, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninyo gaan sa mong pamibi. Langit no nama, tabangi kaming may pamatian sa imong karahayan, asin kabuutan sa gabos niya mong masabatan. Tanganing kun kami apudon sa pagtaong kwenta kan sa mong buhay, mako a kaming makawiwili sa imo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos. Asin kagtao, rabo sa diri mo. Kapinonan, kapanoan, din mga karahayan na nakamtan. Kabos palaog mo. Ano ang ikakadulot ko sa pangataman mo sa buhay na ini dahil mabilang ng mga biyaya, ano ba yan? Ang ikakabalos ko. Kagibo asin kagtao, gabos ikinaugay mo. Maninigo asin matanos na nanay, asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kami sa imo. Matindog po ang gabos. Magpamibi ka mamatugang, tanganing ang sako, asinan sa iyong atang mako manlugod kan Diyos sa mga makakamahan. Akoon manlugod kan kagurangnan, an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kang bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kami nagdudulot sa imo kan sakripisyo nin pakipag-ulian nin tawo, mapakumbabang namimibi, na anaki mo man sana magwara sa gabos na nasyon kan mga dulot nin pagkasararo, asin katuninongan siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen.
an kagurangnan mapasaindo, asin sa imong espiritu. itaas an mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat, matano sa sinakakaligtas na danay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan. Banal na Ama, Diyos makakamahan na dayong kasagkuran. Dan mo kan olyo nin kaugmahanan bugtong mong aki, sa mong kagurangnan Hesus Kristo, bilang inapadi, adi, kan gabos na linala. Tanganing nagdudulot kan sa diri sa altar kan krus, bilang daing digta, asin matuninong nasakripisyo. Nautob niyan mga sakramento kan pagtubo sa katawuhan, asin kan sinakop an gabos na linalang sa kapangyarihan niya, pinaubaya niyan sa saimong kadakulaan ang danay asin lakop na kahadean. Kahadean in katotohan asin buhay, kahadean in kabanalan asin grasya, kahadean in katanosan, pagkamuot asin katuninongan. Kaya, kaibakan mga angeles asin arkangeles, kaibakan mga tronos asin dominasyones, asin kaibakan gabos na langit no naukbo, nag-aawit kami kanihim sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsabi. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin na ano kan sa imo, kamurawayan, Hosana sa kaitaasan, halagan ang minaligdi sa ngaran kan kagurangnan, Hosana sa kaitaasan. Maluhod po ang gabos. Kagurangnan ni kanangganan banal, burabot ning gabos na kabanalan, kaya ning mga atang namimipi kami pabanalakan ng bunkan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, magin hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesus Kristo. Kansya sa rugaring nyambut, pinasuliban sagkod sa pasyon, nagkuha siya ning tinapay asin pagpasalamat, binakini asin itinaw sa iyang mga disipulos na sabi, magako kam gabos asin magkakan kainitay niyan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuha niya manin kali sa singgiraray pagpasalamat sa imo itinaw sa iyang mga disipulos na sabi, magako kam gabos asin maginom kainitay niyan kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon indo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkaganasin, pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkani ko mo na magatubang, asin maglingkod sa imo. Asin nagikimayara kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo.
Girom dumakagurang nanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, sinkan sa mong Obispo si Rolando, sinkan gabos na klero. Siring man girom dumasa imong pagkairakan sa mga matugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, sinan gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos na mimibi kami. Tanganing kay ba ni Santa Maria Virgen na inakan Diyos, kay ba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kaidto pa nakapagayagaya sa imo. Magkanigong magin kay ras kan buhay na daing kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, uli sa aki imong Seso Kristo. Uli sa iya, asin kay bana asin sa iya sa imo Dios amang makakamahan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatod kan Diyos na nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Ama niya mo na yapon sa langit, ang panalon ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, insirin sa langit. Sa mong kakanon sa araw-araw, itao mo sa muya nonya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasala. Mga nagkakasala sa muya, asin aray kami ang narahasa suko, kundi agawa kami sa Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamon katuninongan tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Siring man ang kamurawayan,
Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa Indo, ansa kong katuninongan ni tinatao ko sa Indo. Hare pagilingan sa mga kasalan, kundian pagtubod kan sa imong simbahan. Papagkanig katuninong asin magkaburunyog. Sug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo nin katuninongan. Peace. Maluhod po ang gabos. Uyan kordero kan Dios, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Huyan na sa mga kamot, nabingi pa sa kaipohan, sa irarong ninbuot, karo igwa pagintulang, na ipinato ninong, nagsiyasahan naghapon, at ikanamit bidan, nasaputan ang namatean. Ikapalan, kagurangnan, ang makakahipno. Ikapalan, kagurangnan, ang makakapano. Ang panugang pamana na hinihidaw nin sa kuyang dughang puso. Daan na buhay liningawan sa pagsunod sa linakawan, pagpusukan sa kaluyahan, mautot sa imong kaoktan, dawa ang labos mawara, dawa ang labos magbayan, ang nurog na mahalaga,
tindog po ang gabos. Mamibi kita. Kagurangnan kaming nagako kan kakanon ninday pagka magagadanon, namimibi tanganing pagutob kan mga tupo ni Kristo, adi kan gabos na linalang, kami mabuhay kay banya sa langit no nakahadean sa paman. Siya na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Eighth Day Prayer. O Virgin most pure, well known in the Philippines as Virgin Purissima, I come to Thee begging with all the ardor of my soul, Thou help me, that Thou assist and strengthen me in the conflict I must wage to keep unspotted and undefiled the emblem of my dedication to Thee. Virgin most holy, Show me how best to conquer the temptations that assail me. Hear my plea, and if in moments of weakness I should be careless, do Thou strengthen me, so that I may be faithful to my God, to Thee, and loyal to the better promptings of my nature. Amen. Amen. An act of consecration to Our Lady of the Miraculous Medal. O Virgin Mother of God, Mary Immaculate, we dedicate and consecrate ourselves to you under the title of Our Lady of Miraculous Medal. May this medal be for each of us a sure sign of your affection for us and a constant reminder of our duties toward you. Ever while wearing it, may we be blessed by your loving protection and preserved in the grace of your Son. O most powerful Virgin, Mother of our Savior, keep us close to you every moment of our lives. Obtain for us, your children, the grace of a happy death, so that in union with you, we may enjoy the bliss of heaven forever. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. O Mary, conceived without sin. Pray for us, we have recourse to Thee. O Mary, conceived without sin. Pray for us, we have recourse to Thee. O Mary, conceived without sin. Pray for us, we have recourse to Thee. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve, ad te clamamus, exulis Filii Hevi. Advocata nostra, illos tuos misericordes oculos, ad nos converte. Et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia
ora pro nobis sancta Dei genitrix. Ut digni epiciamur promissionibus Christi. Oremus, omnipotens Paterni Deus, qui gloriosae Virginis Matris Mariae corposita animam, ut dignum Filito habitaculum effecim ereretur, Spiritu Sancto cooperante preparasti, daut cuius commemoratione leitamus, eius pia intercessione abstantibus malis, et a morte perpetua veremur, per Christum Dominum. Amen. Matukaw po ang gabos para sa pasasalamat. Pasalamatan tapuan sa tong celebrante ngunyan, si Reverendo Padre Mark Anthony Biria. Ang satuya pong Mas Operor, Absalon Abyo and Family, Sis Binang, Maricel, Lorna, Jane, asin Shirley. Pasalamatan taman ang satong mga akolito, ang mga nagbasa asin ministro laiko, asin ang gabos na uya digdi na nakisumaro sa misang ini. Salamat po sa indo gabos. Pasalamatan taman po ang satong collaborator, ang PBN Broadcasting Network, sa padagos na pag-air kan misa ning banwaan na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin may hinanyog sa OKFM. Madadalan man po ang misa ning banwaan sa Facebook, live streaming, asin sa YouTube. I-search lang po ang misa ning banwaan. Dahil po paglingawan na i-like, i-follow, asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dahil nakaka-attender ning Santa Misa. Salamat po. Matindog na po ang gabos. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. sin bendisyonan manlugod kamo kan Dios na makakamahan naman, anaki, asin an Espiritu Santo, Amen. tapos nan misa lakaw kamo, asin iharubay an Ebanghelyo. Salamat sa Diyos. Diyos marinal daw po sa indo gabos mga tugang. Marinal daw man po, Father. Lakaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon yatok munyan. Ang tataraham mo